למנצח לבני קורח משכיל. אלוהים, באוזנינו שמענו, אבותינו סיפרו לנו, פעלת בימיהם, בימי קדם, כי לא ביקשתי, אפתח, וחרבי לא תושייני, כי הושעתנו מצרינו, ומשונאינו הבישותה. באלוהים הללנו כל היום, ושמך לעולם נודה סלע. אף זנרת, ותכלימנו ולא תצא בצבאותינו. תושיבנו אחור מניצר, משונאינו שס ולמו. תתננו כצאן מאכל ובגויים זריתנו. תמכור עמך ולא הון, ולא ריבית במחיריהם. תשימנו חורפה לשכננו, לעג וקלס לסביבותינו. תשימנו משל בגויים, מנוד ראש בלאומים. כל היום קלמתי נגדי, ובוסת פניי כיסתני. מכל מחרף ומגדף, מפני אויב ומתנקם. כל זאת בתנו, לא שכנוך, ולא שיקרנו בבריתך. לא נסוג אחור ליבנו, ותתושכנו מיני אורחיך. כי דיכיתנו במקום תנים, ותכס עלינו בצל מוות. אם שכחנו שם אלוהים, ונפחוש כפינו לאל זר, הלא אלוהים יחקור זאת, כי הוא יודע תעלומות לב. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טפחה. רע למה תישן אדוני, הקיץ אל תזנח לנצח. למה פניך תסתיר, תשכח עוננו לחצנו. כי שחה לעפר נפשנו, דבקה על הארץ בטננו. קומה, עזרת לנו, עובדנו, למען חסדיך. שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דמי לך, אל תרחש, ואל תשקוט אל. כי הנה אויביך יהם עיון, ושונאינו ושונאיך שנאו ראש. על עמך יערימו סוד, התייעצו על ציפוניך. אמרו לכו, ונחידם מגוי, ולא יזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יחותרו. אלוהי, שתמו כגלגל כקש לפני רוח, כאש תבער יער, כלהבה תלעית הרים. כן, תרפס שררך, וסופתך תבהלם. מלא פניהם קלון, ויבקשו שמך אדוני. יבשו בהלהו ידי יד, ויחברו ויאבדו, וידעו, כי אתה שמך אדוני לבדך, עליון על כל הארץ. Auschwitz-Birkenau. Treblinka. Belzec. Sobibor. Chalmo. Majdanek. Sur le chemin du retour, nous n'avons rien entendu. Aucune vision miraculeuse ne vint troubler le silence au-dessus du lac des Cendres, à Birkenau. Le monde était très calme et notre mémoire n'était plus à vif. Le nom des lieux de l'horreur avait pu être épelé. Auschwitz, Birkenau, Treblinka,
Majdanek, Chelmno, Sobibor, Belzec, terreur de nos enfances, quand nos lèvres étaient sales, mais le soir, nos esprits studieux se penchent sur ce passé que nous avons à transmettre, à analyser, à produire, à écrire. Le monde était calme ce jour-là, et la pliure de nos fronts dans cette clarté, près du lac des Cendres à Birkenau, nous avons mangé le pain du récit. Dans les temps enfiévrés de notre apprentissage, nous avons écouté, nous avons lu. Oh, combien de lectures dans l'infini! Chaque récit était différent, unique. Nous avons engrangé l'immensité des témoignages, mais le silence était plus grand au bord du lac des Cendres, à Birkenau. C'est vers le soir que nous avons voulu devenir savants, comme un vœu qui nous engage au-delà de la solitude, afin que l'immensité du ciel laisse se déployer une terre de connaissance. Ô mon Dieu, par ta justice et par ta miséricorde, jusqu'où ira notre science? Les âmes sont patientes et accueillent le silence, mais d'où viendra notre espérance? Comme Moïse le transmit aux oreilles de Josué, il nous faudra nous souvenir d'Amalek pour effacer son nom de dessous les cieux. Nous effacerons le nom des lieux, de l'horreur de dessous les cieux. Nous écrirons, nous épellerons le nom des victimes, mes frères et mes sœurs, fleuves de toute bonté, rameaux de la miséricorde, endurance de votre âme, palpitation visible, paradoxe de votre incarnation. Vous êtes un ciel, et ma main surprend le battement de votre sang dans la boue et les écorces. Vous me regardez, et un nom monte à mes lèvres. Votre regard est dans le non, car l'air était sans yeux ce jour-là. Qui serons-nous pour vivre alors, quand le ciel, très haut, surplombe le lac des Cendres à Birkenau? Nous nous appartenons mutuellement lorsque nous quittons ces terres désolées. Qu'y aurait-il à faire de l'horreur? Rien, sinon transmettre le souffle de l'enseignement, le souffle de vie. Car le monde se tient dans le souffle des petits enfants qui vont à l'école. Adam, il s'appelle le souffle qui parle. Ruach Memalel, Ruach Memalel, Ruach Memalel. Dans le retrait de celui qui exhala en nous l'âme de vie, nous le maintiendrons, cet espace. Shiviti Adonai leneged tamid. J'ai placé Adonai devant moi, toujours. Alors, perpétuellement, il vient dans l'infini, le souffle des petits-enfants. Nous descendions du train, tous à la queue leu. Personne ne pipait mot. Beaucoup de gens pleuraient en silence. Il y avait parmi nous des enfants, et les adultes avaient le cœur serré des devoirs, car ils semblaient devenus de petits vieillards. Eux ne pleuraient pas. Mais ils affichaient une expression affreusement résignée, comme s'ils avaient mieux compris que nous ce qui allait se passer. Le regard de ces enfants était terrible. Et moi, je ne pensais qu'à vous deux. Je me disais, je ne sais pas ce qu'ils deviendront, mais je préfère qu'ils soient tués brutalement sous un bombardement plutôt que de connaître ceci un jour. Kilian et Kinstoz, le soldat, étaient près de notre groupe. Ils étaient blêmes, ils n'avaient aucune idée de ce qui les attendait. Et j'entends encore Kilian, la voix altérée, dire à l'autre, « Je ne savais pas ce qui se passait ici. Quand on nous parlait d'Auschwitz, je croyais que c'était un camp de prisonniers comme les stalags. Ce qui se passe ici, les nations ne nous le pardonneront jamais. » Vaille que vaille, nous nous faisions à l'effroyable ambiance qui régnait dans le camp.
La pestilence des corps brûlés, la fumée qui obscurcissait le ciel en permanence, la boue partout, l'humidité pénétrante des marais. Aujourd'hui, quand on se rend sur le site, malgré le décor des baraques, des miradors et des barbelés, presque tout ce qui faisait Auschwitz a disparu. On ne voit pas ce qui a pu se dérouler en ces lieux, on ne peut l'imaginer. C'est que rien n'est à la mesure de l'extermination de ces millions d'êtres humains conduits là depuis tous les coins de l'Europe. Pour nous, les filles de Birkenau, ce fut peut-être l'arrivée des Hongrois qui donna la véritable mesure du cauchemar dans lequel nous étions plongés. L'industrie du massacre atteignit alors des sommets. Plus de 400 000 personnes furent exterminées en moins de 3 mois. Des blocs entiers avaient été libérés pour les accueillir, mais la plupart ont été gazés de suite. C'est pour cela que nous avions travaillé à prolonger la rampe à l'intérieur du camp jusqu'aux chambres à gaz. À partir du début mai, les trains chargés de déportés hongrois se sont succédés de jour comme de nuit, remplis d'hommes, de femmes, d'enfants, de vieillards. J'assistais à leur arrivée car je vivais dans un bloc très proche de la rampe. Je voyais ces centaines de malheureux descendre du train aussi démunis et hagards que nous quelques semaines plus tôt. La plupart étaient directement envoyés à la chambre à gaz. Parmi les survivants, beaucoup partirent rapidement pour Bergen-Belsen, camp d'une mort plus lente mais tout aussi certaine. Ceux qui restèrent à Auschwitz-Birkenau se retrouvèrent particulièrement isolés, faute de ne pratiquer aucune autre langue que le hongrois. Dans leur pays, les événements étaient survenus sans préavis, la guerre y était longtemps demeurée marginale. La présence militaire allemande, récente, n'avait rien à voir avec l'occupation des autres pays d'Europe, au point que les nazis avaient dû s'entendre avec les milices hongroises pour mener à bien les arrestations de juifs. La logique des camps est implacable. Le malheur des uns y a tenu celui des autres. L'arrivée en masse des Hongrois à Birkenau a créé une sorte d'abondance. Beaucoup d'entre eux venaient de la campagne. Ils étaient chargés de victuailles, entre autres des pâtés, des saucissons, du miel, ainsi que du pain noir qui n'avait rien à voir avec notre pain à la sciure de bois. Ils débarquèrent aussi avec des valises pleines de vêtements. Une épouvantable tristesse m'étreignait en voyant éparpillés au sol les vêtements des personnes qui venaient d'être gazées. Âmes des martyrs, dites un kaddish pour moi, cadavre qui marche sur la terre. Je n'en suis pas digne, mais si parmi les larmes pleurées non par mes yeux, mais pleurées par mon sang, il en est une que vous avez vue, qui vous a touché comme un lointain salut, qu'elle intercède, et dites un kaddish pour moi. Sing, nimm dein Harf in Hand, heul, ausgeheult und gering, auf seines Thrones din, warf deine Finger schwer, wie Herzer, wie zerweitigte, das Lied, das letzte sing, sing von die letzte Jiden auf Europas Erde. Chante, prends ta harpe, creuse et vidée, légère. Sur ces cordes fines, jette tes doigts pesants, cœur lourd de douleur, et chante le dernier chant. Chante les derniers juifs sur cette terre d'Europe. Wie kann ich singen? Comment chanter? Comment ouvrir la bouche et chanter? Moi, qui suis resté seul et dernier, ma femme et mes enfants. Sing, sing, Heiboif, zerweitigt und gebrochen heuch dein Stimm. Such im Euf dort oben, Oiber ist noch du, und sing ihm, sing das letzte Lied von letzten jeden ihm, gelebt, gestorben, nicht begraben und nicht du. Chante, chante. Lève haut ta voix brisée de douleur. Cherche, monte le trouver là-haut, s'il y est encore, et chante. Chante lui le chant dernier du juif dernier
Il a vécu, est mort, sans sépulture, et n'est plus. Chante, chante une dernière fois encore sur cette terre. Jette la tête en arrière. Vrille sur lui ton regard lourd. Et chante une dernière fois. Joue pour lui sur ta harpe légère. La libération avait été si soudaine. Personne ne l'attendait plus. Le silence avait succédé à des jours de bombardements lourds. Difficile de savoir si les gardiens s'étaient enfuis ou cachés. Les prisonniers étaient restés allongés sur leur chalis sans prononcer un mot. Finalement, quelques-uns avaient osé défoncer la porte des baraquements et, à leur grande surprise, rien n'avait bougé. L'appel-Platz, les outils des brigades de travail, les bidons d'eau étaient toujours au même endroit. Les gardiens avaient fui et il ne demeurait aucun souvenir d'eux dans cette cour où ils avaient régné en maîtres. Ainsi avait commencé la Renaissance. D'abord, les gens avaient étiré leurs bras avant de mouvoir tout leur corps. Des prisonniers s'étaient rués dans les hangars et avaient rapporté du café, du thé, des biscuits, de la bière, du cognac, des liqueurs et 2 réchauds à pétrole. Les premiers jours de la libération s'étaient écoulés dans la consommation à vide de boissons et de nourriture. Quelques voix s'élevaient pour mettre en garde. Il ne fallait pas manger, seulement boire. Mais nul ne voulait les écouter. Les prisonniers dévoraient tout ce qui leur tombait sous la main et buvaient jusqu'à plus soif. Les corps, pourtant rassasiés, en réclamaient encore. Ils n'avaient pas tardé à vomir. Théo, lui, avait écouté les avertissements et s'était contenté de tremper quelques biscuits dans du thé. Après plusieurs jours de vomissements, de cris de joie et de douleur, les rescapés s'étaient affalés sur leur chalis, comme foudroyés. Les rares personnes qui n'avaient pas participé à cette orgie se tenaient à l'écart, hébétées. Leurs camarades ivres les regardaient comme des traîtres. Quelqu'un haussa la voix pour les insulter. Théo sentit que ses compagnons ne voulaient plus de lui en cet instant, et c'est en vain qu'il essaya de s'approcher de l'un d'eux. Il décida de partir lorsqu'un camarade ivre brandit un bâton, menaçant de le frapper. Il se tint un moment devant le portail, espérant qu'une voix le retiendrait. Comme elle ne vint pas, il s'en alla. À Nîmes, à Nîmes, je crois. Avec moi il souffre. Si contre lui je crie, avec moi il crie. Il veut me purifier d'une grande purification. Lui qui ordonne au bourreau d'allumer mon bûcher veut me récompenser et me couronner des plus étincelantes couronnes. Il m'élèvera au-dessus de tous les séraphins, parce que je crois en lui, même après des millions de sacrifices d'aïeux, de pères, de fils, sacrifices sans ange, sans retour. Dieu de miséricorde, choisis un autre peuple pour le moment. Nous sommes las de mourir, d'être morts, nous n'avons plus de prière, choisis un autre peuple, pour le moment nous n'avons plus de sang à offrir en sacrifice. Désert est devenu notre demeure. La terre est trop petite pour contenir nos tombes. Il n'y a plus de lamentation, il n'y a plus de plainte pour nous dans tes vieux livres. Dieu de miséricorde, lève ton regard de feu sur ton globe et pose-le sur les nations, et donne-leur les prophéties et les contritions. Toutes les langues se gargarisent de ta parole, enseigne-leur tes actes, tes voies et leurs épreuves. Dieu de miséricorde, donne-nous la robe de toile du gardien de troupeau, du forgeron à sa forge, de l'éboueur, du tanneur et plus humble encore. Mais une seule grâce accorde-nous. Dieu de miséricorde, détourne de nous le souffle de ton esprit.
Anim amin, anim amin, anim amin, anim amin. Beviat HaMashiach anim amin. Beviat HaMashiach. Beviat HaMashiach anim amin. Anim amin. Anim amin. Anim amin. Anim amin. B'emunah shlema. B'emunah shlema. Ve'af al pi she'itmamea. Im kol ze anim amin. Ve'af al pi she'itmamea. Im kol ze anim amin. Anim amin, anim amin, anim amin, anim amin. B'emunah shlema. B'emunah shlema. Im kol ze achakelo b'chol yom sheyavo. Im kol ze achakelo b'chol yom sheyavo. Souviens-toi de tes frères, de tes sœurs, des maisons des villes, des maisons des campagnes, des ruelles des bourgades, grouillantes comme les rivières, de l'auberge isolée sur la route, du vieil homme, des traits de son visage, de la mère coiffée d'un foulard, de la jeune fille avec ses nattes, et des enfants, des milliers de communautés parmi les familles de la terre, de toute l'Assemblée d'Israël, menées à l'abattoir sur le sol de l'Europe par l'exterminateur nazi. De l'homme qui cria soudain, expirant dans son cri. De la femme qui serrait son enfant sur son cœur et dont les bras faiblirent. Du nourrisson qui, à tâtons, cherchait le sein de sa mère, un sein bleu et glacé. Des pieds en quête de refuge, un refuge impossible. De ceux qui serraient les poings agrippés à l'acier, devenus l'arme de la vision du désespoir, de la révolte. De ceux qui, le cœur pur et le regard lucide, mirent en péril leur vie, sans espoir de salut. Souviens-toi du jour dans son éclat,
et du soleil levant sur le bûcher sanglant, des cieux lointains et silencieux. Souviens-toi des cendres amassées sous les jardins en fleurs. Vivant, souviens-toi de tes morts, ils sont là, devant nous, leurs regards nous observent. Aucun répit pour nous, aucun répit tant que nos vies ne seront dignes de leur mémoire. יזכור אלוהים נשמות כל אחינו בני ישראל, שמסרו נפשם על קידוש השם. אנא, יישמע בחיינו, עד גבורתם ומזרותם, ויראה במעשינו טוהר ליבם, ותהיינה נפשותיהם צורות בצור החיים, ותהי מנוחתם כבוד, ונאמר אמן. Que Dieu se souvienne des âmes de tous nos frères d'Israël qui ont rendu l'âme dans la sanctification de l'Éternel, puisse le sens de leur martyre et de leur bravoure retentir dans nos vies et dans nos actes, que leurs âmes soient insérées dans le faisceau des vivants, que leur repos en soit digne, qu'ils connaissent la joie de l'éclat de ta face, le bonheur éternel à ta droite. Amen. במרומים המצאים נוח נכונה תחת כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים לנשמות כל אחינו בני ישראל אנשים נשים וטף שנטבחו ושנחנקו ושנשרפו ושנהרגו בגן עדן תמנוחתם אנא בעל הרחמים הסתירם בסתר כנפיך לעולמים וצרור בצרור החיים את נשמותיהם אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבותיהם ונאמר אמן.